Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 16 tarík Me 2026, aijja din óilde cónibar. Onorar muúntu Arkanor zobinor bútore militari kaunsilor torfóttun dase hawai hamla gorí baade beca beci dase Mog ókkolor moot óiye hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró dase Bangladecor de Bormar bordari elakattún dase din bodin Mog bagi ókkolólla surka malamal ókkol, saman ókkol bar gorédde héndilla manúic ókkolóre Bangladecor sorkaror torfóttun gereftar gorédde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró dase Arkanor zobinor máze dase Mongdu adde Busidongor máze Mog bagi ókkolór torfóttun musolman ókkolór dórmor uore gorí zulum gorédde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró dase ziín niki muhajir refuji kemor máze Rohingya koum bosobas gorédde asé, hítarallá buliyóre Bangladecor sorkaror torfóttun beca beci dase kucíc mehénnot gorí zadde Arkanor zobinor máze foóñsaibolla buliyóre inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí dase foila cúrur máze Arkanor zobinor bútore ziyán niki Kunajan cóor asé, híyanor máze dase militari kaunsilor torfóttun hawai hamla gorí baade dase beca beci dase bagi parti ókkol ar dase Mog ókkolór moot óiye hoódde dahá zar. Ziín niki militari kaunsilor torfóttun hawai hamla ókkol, dron ókkol loi, jet plane ókkol loi hamla ókkol gorédde asé, híinor zoriya dase mazor dormiyanor máze beca beci sibiliyan ókkol mori zargói. Ziín niki militarir torfóttun lekédde, ziín niki Mog ókkol moredde asé, híin dase Mog moredde no, ziín bagi parti ókkolór sáñt de de, bagi parti ókkolór fúañti táke de, héndilla manúic ókkol morer hén híyare dase militarir torfóttun lekér. Ziín niki militarir torfóttun aró lekédde, ziín niki Mog bagi ókkolé theram ókkol, gáñthi ókkol bané de zaga ókkol asé, híin dase sesse Mog farar máze Mog ókkolé zaga de de, híyanolla buliyóre dase bani fare, híyanolla buliyóre militarir torfóttun, híyanolla buliyóre dase bagi parti ókkolóre, ar dase Mog bagi ókkolóre dase Mog farar hasainna loiyóre dase Mog farar máze dase militarir torfóttun hamla gorédde hén gorédde. Toi hás gorí dase militarir torfóttun ziyán Kunajan cóor asé, híyanor máze dase hawai hamla ókkol dron loiyóre dase zaiyóre bom ókkol maranor zoriya beca beci manúic ókkol ar dase manúic ókkolór ziín niki sai saman ókkolór górbari ókkolór nuksan óiye hén híyare dase kessú midiya ókkolé lekédde dahá zar. Toi hás gorí ziín niki Bormar bútore bagi parti ókkol asé, tarare zetodin foijjonto hótom gorí félai, céc gorí félai no fare, hétodin foijjonto dase militari kaunsilor torfóttun dase bagi parti ókkolór uore, Mog ókkolór uore dase hawai hamla ókkol goríyore zaibo hoiyé de dahá zar. Toi aró bagi parti ókkolór torfóttun lekédde militarir torfóttun ziín hawai hamla ókkol gorédde asé, híin bagi parti ókkolór nam loiyóre dase Bormar bútore Arkanor zobinor bútore ziín sibiliyan ókkol asé, tarare dase hótom goríbolla buliyóre kucíc gorédde hén hoódde dahá zar. Ze thaimor máze niki Rohingya koumore dase zalem sorkare zulum goijjíl, hé thaimor máze dase Mog ókkolé dase tali maijjíl. Ehónor thaimor máze dase militarir hawai hamlar zoriya beca beci dase Mog ókkolór moot din bodin. Hás gorí dase ehón ducmone ducmone baziyóre dase beca beci ducmon ókkol hótom ódde dahá zar. Beca beci dase Allar hañsé dua goríba ducmon ókkol aró hótom ó fán. Toi hás gorí dase ziín niki Arkanor de Bormar bútore lorai maramari soledde asé, ehónor thaimor máze dini bokkottún manúic maro, dini partittún. Toi hás gorí tará ducmon ókkol Arkanor zobinor máze Bormar bútore hótom ói zagói. Toi aró dase Bangladecor de Bormar bordari elakar máze din bodin dase manúic ókkole dase Bangladecor hékultún Mog bagi ókkolólla saman ókkol, malamal ókkol foóñsaibolla buliyóre kucíc gorér hén híyare Bangladecor midiya ókkolór torfóttun din bodin lekédde dahá zar. Ziíne niki surka bafe, háram bafe Mog bagi ókkolólla malamal ókkol, saman ókkol lizadde asé, tarare dase kanun mutabek, Bangladecor dase ain mutabek sáza diyóre Bangladecor sorkaror torfóttun zaibo hoódde dahá zar. Ze kessú manúic ókkol dóredde asé, hítarare dase Bangladecor sorkaror torfóttun zobordos goríyore sáza der. Ar ziín niki manúic ókkol ehón foijjonto surka bafe Bangladecor sorkaror ejazot sára dase fargaradde asé, tarare dase dóri faijje de óile kessú manúic dóribar asé Bangladecor sorkaror torfóttun, híinore dóribolla buliyóre beca beci kucíc edde mehénnot gorér. Ziín niki manúic ókkol surka bafe malamal ókkol, saman ókkol fargaradde asé, héçe zodi Rohingya koum táke de óile Allar waste ziín niki Mog bagi ókkolólla malamal ókkol, saman ókkol lizadde asé, no lizaiba buli acá gorí. Bangladecor sorkaror torfóttun dóijje de óile dase zobordos goríyore dase cásti dibo hoiyé de dahá zar. Toi hás gorí dase ziín Rohingya koum asé, híinore dase Mog bagi ókkolór dalali goráttun, Mog bagi ókkolór jasusi goráttun dase Allah pake hefazot gorouk. Toi Bangladecor sorkaror torfóttun aró ódde ziyán Bandarban Khagrasuri elaka asé, híyanottún dase din bodin Mog bagi zibá asé, zibá Arakan Army buli hér forisiti asé, hítaralla buliyóre malamal ókkol mura elakattún dase din bodin lizar máze asé, hén híyare dase Bangladecor sorkaror torfóttun kessú information ókkol faa giyé hén híyare hoódde dahá zar. Toi hás gorí dase ziín niki Bangladecor hékultún Mog bagi ókkolór tel ókkol, uniform ókkol, din bodin malamal ókkol lizadde asé, tarare dase dóri faijje de óile kanun mutabek dase adalotot tuli bade sáza dibo hoódde dahá zar. Toi aró dase Mongdu Busidong Rasidong híinor máze Mog bagi ókkolór torfóttun ehón foijjonto dase Arkanor zobinor bútore musolman ókkolore de asé dórmor oforok gorí ar de asé zulum goródde dahá zar, ze zulum ín gorónor zoriya añárar Rohingya mozlum koume de asé bordac gorí no farer. Te hás gorí de asé zalem sorkaror torfóttun zulum edde ottiyasar gorónor zoriya mozlum koum de asé dhoilla boilla decór mazé hijrot goijjé. Ehónor thaim 2024 ollá de asé Mog bagi ókkolor torfóttun de asé zalem sorkaror torfóttun zendilla gorí zulum goijjíl, héttin aró de asé zobordos gorí ar de asé musolman ókkolor uore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zulum edde ottiyasar gorór hoódde dahá zar. Yiántun hoyek din foijjonto de asé Mongdur mazé Busidongor mazé duainna ókkol asé, duandara besi de manúic ókkol asé, tarár torfóttun nahók de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zaiyaré 2.5 lak edde, 1.5 lak edde, 1 lak thiyar bútore manúic ókkolottún de asé duan sai saiyaré de asé thiañ ókkol gunári lor. Honó hosúri sára Mog bagi ókkolor torfóttun de asé laisens no loi héen hoiyaré Mog bagi ókkolor torfóttun yiántun hoyek din agiyé de asé kessú báiyaindor motorsaikel ókkol dóri baade 70 gán foijjonto ekzonor fisé de asé, ekkánor fisé 1 lak thiañ dóre de asé Mog bagi ókkolor torfóttun gunári loi. Toi arekbar de asé musolman ókkolore de asé ziín Mog bagi ókkol asé tarár torfóttun de asé manúic ókkolore beca beci hoirani ókkol, ocánti ókkol, perecani ókkol goródde dahá zar. Te hás gorí kafer ókkolor zulumottún, ducmon ókkolor zulumottún de asé Allah pake musolman ókkolore hefazot gorók. Ziín niki Mog bagi ókkole zulum goródde asé, Mog bagi ókkolor fúañti beca beci Rohingya koumiye de asé sáñt der héen hoódde dahá zar. Ziíne niki ehón foijjonto Rohingya koumor kessú manúic ókkole Mog bagi ókkolor dalali goródde sáñt de asé, tarare de asé Allah pake hedayot nosib gorók. Arkanor zobinolla sóiyi sóiyi mehénot goródde, Arkanor Rohingya koumor azadilla hókolla mehénot goródde, tarare de asé Allah pake ducmon ókkolor, zalem ókkolor mukabelattún de asé zitiyaré rakók. Hás gorí de asé Allah pake tarare hefazotor sáñte rakók, añí bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé ziín niki mozlum Rohingya koum bocobas goródde asé, tarare de asé arekbar Arkanor zobinor mazé wapes foóñsaibolla buliyaré, nizor hókor mazé de asé arekbar di feçaibolla buliyaré Bangladecór zibá Mistar Tarikur Rohman híbar torfóttun de asé dhoilla dhoilla decór embasi ókkol loiyaré de asé hotábattara ókkol hoódde dahá zar. Zibá niki Bormar bútore Mog bagi asé, ar de asé zibá sorkar asé, tarár loiyaré de asé beca beci de asé hotábattara ókkol soler hoór, ziín niki Arkanor zobinor musolman Arkanor zobinor mazé arekbar wapes zai faribán. Toi hás gorí de asé Bangladecór sorkaror torfóttun endilla de sóiyi sóiyi ham goródde óile Allah pake de asé tarare de asé hefazot gorók. Ar zodi Rohingya koumore etodin foijjonto zendilla barai baraiyaré Rohingya koumore bisi bisi aiccé de óile, héndilla zodi ham goródde óile añára híyan no sai. Añárar decór mazé arekbar añára wapes zaibolla buliyaré sai. Bangladecór sorkarore de asé beca beci cúkuriya zanai, Rohingya koumore arekbar wapes nizor wotonor mazé, Arkanor zobinor mazé foóñsaibolla buliyaré kucíc goródde híyanolla buliyaré. Te hás gorí de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé kessú manúic ókkolor torfóttun, hóraf guruf ókkolor torfóttun fitna fasad gorónor zoriya fura Rohingya koumor din bodin bodnam ódde dahá zar. Hás gorí de asé hindikiyar Rohingya koumor ziín ulamaye keram ókkol, murubbiye keram ókkol asé, tará beca beci de asé córmot fori giyé goi. Hás gorí de asé ziín hóraf manúic ókkol asé, tarare de asé Allah pake hedayot douk. Fottí zonore de asé Rohingya koumor azadilla mehénot gorí faribólla, Arkanor zobinor mazé musolman ókkolore zulum goijjíl, maa boinore rep goijjíl, híinor bodola loi faribólla de asé Allah toufik nosib gorók. Bangladecór sorkarore beca beci cúkuriya zanai, ar Bangladecór decótta báindore cúkuriya zanai. 10-15 lak foijjonto Rohingya koumore hítarar decór mazé sahara di di híyanolla buliyaré Allah pake de asé Bangladecór manúic ókkolore, Rohingya musolman ókkolore zendilla Allaré saiyaré de asé sobur goijjé, Rohingya musolman ókkolore de asé Allaré saiyaré de asé modot goijjé, muúntu de asé Allaré saiyaré de asé muhábbot gorí faribólla de asé Allah toufik nosib gorók. Hás gorí de asé añáráre yó Bangladecór kanun mutabek, Bangladecór sorkaror ain mutabek soli faribólla de asé Allah toufik nosib gorók. Te añárar hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.